En las lecciones anteriores hemos estado practicando el sonido de las vocales en inglés. Así que hoy nos vamos a enfocar en esta vocal. ¿Te recuerdas cómo se llama? I. Esta es una long vowel. Una vocal que tiene el sonido largo. Long vowel. I. ¿Verdad que el sonido es largo? Incluso se siente como que si fueran dos vocales en uno. I. Y por eso se llama long vowel. Una vocal con el sonido largo. Hay ciertas letras que producen este mismo sonido. Aunque la escritura es totalmente diferente, el sonido es igual. I. ¿Ya viste? La escritura es totalmente diferente, pero el sonido es el mismo. Exactamente el mismo. I. Eso es lo que vamos a aprender hoy. 5 palabras con cada una de estas letras. También vamos a practicar tu pronunciación. Vamos a hacer ejercicio de repetición, de escucha, dictado, en fin. Esta va a ser otra clase intensiva de fonética en inglés. Pero antes de empezar, tenemos que hablar de esto. Exceptions, las excepciones. Cuando se trata de fonética, siempre hay muchas excepciones. Eso significa que no siempre que veas estas letras se van a pronunciar así. I. No. Siempre hay muchas excepciones. Poco a poco lo vas a ir notando. Así que con eso ya estamos listos para empezar. So, let's start. Vocabulary. Aprendamos palabras con estas letras. Aquí tenemos las palabras y aquí están las imágenes. Words, palabras. Pictures, imágenes. Words, pictures. Words, pictures. Let's see. Veamos. Die. Dado. Esta palabra también significa morir, pero hoy la vamos a usar como dado. Ahora vamos a practicar tu pronunciación. Recuerda que siempre, pero siempre, lo tienes que hacer en voz alta. Repeat. Die. Next. La siguiente. Fries. Papas fritas. Fries. Repeat. Fries. Next. Tie. Corbata. Tie. Repeat. Tie. Next. Flies. Moscas.
flies. Repeat. Flies. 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 Flies, flies, flies. Next. Pie. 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 Tarta. Pie. Repeat. Pie. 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 Regresemos las tarjetas a su lugar. Say the word. Di la palabra. Si no te recuerdas, no hay problema. Solo espera unos segundos porque después la voy a decir yo. Pero haz tu mejor esfuerzo. Si te recuerdas, dilas antes que yo. Ready? ¿Listos? Let's check. Flies, flies. Say the word. Pie, pie. Tie, tie. Fries, fries. Die, die. Cuando se trata de pronunciación y fonética, la repetición es súper importante. Así que ahora vamos a hacer un ejercicio de repetición. Repetition. Vamos a hacer 5 rondas, repitiendo estas palabras. Pero vamos a decidir si las repetimos en cada ronda una vez, 2 veces o 3 veces. Y para eso vamos a usar lana, yarn. Depende del largo de la lana, así vamos a repetir. Por ejemplo, tenemos to. Así que vamos a repetir cada palabra twice, 2 veces. Twice. Repeat. Tie, tie. Pie, pie. Die, die. Fly, fly. Fries, fries. La primera ronda, check. Next round. La siguiente ronda. Let's see. 3 times. Vamos a repetir cada palabra 3 veces. 3 times. Ahora que ya sabes cómo funciona, trata de decir las palabras junto conmigo. Tie, tie, tie. Pie, pie, pie. Die, die, die. Flies, flies, flies. Fries, fries, fries. Round 2, check. Next round, la siguiente ronda. 1. Vamos a decir cada palabra 1 time. Pero en vez de decir 1 time, se dice once. Una vez. Once. ¿Ok? Di las palabras junto conmigo. Tie, pie, die, flies, fries. Round 3, check. Next round. Let's see. 3 times. Aquí sí se dice 3 times. 3 veces. 3 times. Ready? Here we go. Aquí vamos.
Recuerda que lo tienes que decir no después de mí, junto conmigo. Tie, tie, tie. Pie, pie, pie. Die, die, die. Flies, flies, flies. Fries, fries, fries. Round 4, check. Next round. Aha! 3 times. El destino quiere que practiquemos muchísimo. Here we go. Tie, tie, tie. Pie, pie, pie. Die, die, die. Flies, flies, flies. Fries, fries, fries. Round 5, check. Let's practice listening. Vamos a hacer el ejercicio de escucha. Pero de primero tenemos que identificar estas imágenes. Say the words. Di las palabras en voz alta. Fries. Pie. Die. Tie. Flies. Listen again. Escucha de nuevo. Fries. Pie. Die. Tie. Flies. Ahora voy a leer una oración. El objetivo de esta oración no es que entiendas cada una de las palabras o que trates de descifrar qué significa la oración completa. No. Es más, ni siquiera voy a traducir la oración, porque el objetivo no es ese. Lo único que tienes que hacer es tratar de identificar cuál de estas palabras usé en la oración. Así que vamos a elegir la primera palabra. Let's see. He's holding a red die. He's holding a red die. Which one did I use? Die. He's holding a red die. Die. Next. Elijamos la próxima palabra. The trash is full of flies. The trash is full of flies. Which one did I use? Flies. The trash is full of flies. Flies. Next. Elijamos la próxima palabra. I forgot to order the fries. I forgot to order the fries. Which one did I use? Fries. I forgot to order the fries. Fries. Next. Let's choose. Elijamos la próxima palabra. Choose. She's baking an apple pie. She's baking an apple pie. Which one did I use? Pie. She's baking an apple pie. Pie. Next. My dad is wearing a red tie. My dad is wearing a red tie. Which one did I use? Esta es la última, así que tiene que ser un poco más fácil. Tie. My dad is wearing a red tie. Tie. Fries, pie,
die, tie, flies. Dictation. Estamos listos para hacer el dictado. Para esta actividad vas a necesitar tu cuaderno y un lápiz. Si no los tienes, pausa el video, anda a traerlos y luego sigue. Voy a repetir cada palabra 2 veces. Así tienes suficiente tiempo para escribirla. Listen and write. Escucha y escribe. Number 1. Tie. Die. Number 2, flies. Flies. Number 3, pie. Pie. Number 4, die. Die. Number 5, fries. Fries. Ready? Let's check. Vamos a revisar. ¿Qué hay por acá? Let's see. Number 4, die. La número 4 es die. Compara la palabra con lo que tú escribiste y haz las correcciones necesarias. Okay. Number 5, fries. Fries. Number 3, pie. Pie. Number 1, tie. Tie. Number 2, flies. Flies. Vocabulary. Aprendamos palabras con estas letras. Recuerda que esta combinación de letras se pronuncia I. I. Words, pictures. Aquí tenemos las palabras y las imágenes. Words, pictures. Let's see. Vamos a ver. Let's see. Light. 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 Luz. Light. Repeat. Light. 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 Sight. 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 Vista. Sight. Repeat. Sight. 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 Flight. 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 Vuelo. Flight. Repeat. Flight. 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 Let's continue. Night. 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 Noche. Night. Repeat. Night. Night. Night.
night, night, night. Fight, fight, fight. Pelear, pelea. Fight. Repeat. Fight. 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 Ahora vamos a regresar las tarjetas a su lugar. Say the words. Di las palabras. Fight, fight. Night, night. Flight, flight. Sight, sight. Light, light. Repetition. Hagamos el ejercicio de repetición. Two times. Recuerda que en vez de decir two times, es mejor decir twice. Twice. Vamos a repetir cada palabra twice. 2 veces. Di las palabras junto conmigo. Sight, sight. Night, night. Light, light. Flight, flight. Fight, fight. Round 1, check. Next round. Let's see. Veamos. Uh-oh. 3 times. Repitamos 3 veces. Here we go. Aquí vamos. Sight, sight, sight. Night, night, night. Light, light, light. Flight, flight, flight. Fight, fight, fight. Round 2, check. Next round. Let's see, veamos. Oh, twice, twice. Here we go. Sight, sight. Night, night. Light, light. Flight, flight. Fight, fight. Round 3, check. Next. 1. ¿Cómo se dice una vez? Once. Once. Here we go. Aquí vamos. Sight, night, light, flight, fight. Round 4, check. Next. 3. ¿Cómo se dice 3 veces? 3 times. Here we go. Sight, sight, sight. Night, night, night. Light, light, light. Flight, flight, flight. Fight, fight, fight. Round 5, check. Listening. Hagamos el ejercicio de escucha. Pero de primero, identifiquemos las imágenes. Dilas en voz alta. Say the words. Flight. Fight. Light. Night. Sight.
Listen again. Flight. Fight. Light. Night. Sight. Choose. Elijamos la primera palabra. Choose. Listen. My neighbors got into a fight. My neighbors got into a fight. Which one did I use? Fight. My neighbors got into a fight. Fight. Next. Elijamos la siguiente. Choose. Our flight was delayed. Our flight was delayed. Which one did I use? Flight. Our flight was delayed. Flight. Let's choose. Can you please turn off the light? Can you please turn off the light? Which one did I use? Light. Can you please turn off the light? Light. Choose. Let's choose. There was a full moon last night. There was a full moon last night. Which one did I use? Night. There was a full moon last night. Night. And the last one. La última. The last one. The doctor checked my sight last month. The doctor checked my sight last month. Which one did I use? Sight. The doctor checked my sight last month. Sight. Flight. Fight. Light. Night. Sight. Dictation. Ya estamos listos para el dictado. Listen and write. Escucha y escribe. Number 1. Light. Light. Number 2. Flight. Flight. Number 3. Fight. Fight. Number 4. Night. Night. Number 5. Sight. Sight. Ready? Let's check. Revisemos. Number 3. Fight. Fight. Number 1. Light. Light. Number 5. Sight. Sight. Number 4. Night. Night. And finally, number 2. Flight. Flight. Vocabulary. Aprendamos palabras con esta letra. Recuerda que en estas palabras, esta letra tiene el sonido I. I.
words and pictures. Aquí tenemos las palabras y aquí están las imágenes. Words, pictures. Words, pictures. Let's see. Veamos. Fry, fry, and fry. Freír, fry. Repeat. Fry. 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 Next. Dry. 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 Secar. Dry. Repeat. Dry. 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 Next. Cry. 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 Llorar. Cry. Repeat. Cry. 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 Next. Fly. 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 Volar. Fly. Repeat. Fly. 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 The last one. La última. Spy. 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 Espía. Spy. Repeat. Spy. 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 Regresemos las tarjetas a su lugar. Say the words. Di las palabras en voz alta. Spy, spy. Fly, fly. Cry, cry. Dry, dry. Fry, fry. Repetition. Hagamos el ejercicio de repetición. Uf, 3. ¿Cómo dices? 3 veces. 3 times. Say the words. Di las palabras junto conmigo 3 veces. Recuerda que lo tienes que decir en voz alta. De lo contrario, el ejercicio no funciona. So, here we go. Aquí vamos. Spy, spy, spy. Fry, fry, fry. Fly, fly, fly. Dry, dry, dry. Cry, cry, cry. Round 1, check. Next. Okay. 2. ¿Cómo dices 2 veces? Twice. Here we go. Spy, spy. Fry, fry. Fly, fly. Dry, dry. Cry, cry. Round 2, check. Next.
One. ¿Cómo dices una vez? Once. Once. Okay? Spy, fry, fly, dry, cry. Check. Round 3. Check. Next round. 2. ¿Cómo dices? Dos veces. Twice. Here we go. Spy, spy. Fry, fry. Fly, fly. Dry, dry. Cry, cry. Round 4. Check. And the last one. La última. 1. ¿Cómo dices una vez? Once. Spy, fry, fly, dry, cry. Check. Round 5. Check. Listening. Hagamos el ejercicio de escucha. Pero de primero, ¿qué tenemos que hacer? Identificar las imágenes. Say the words. Cry. Dry. Fly. Spy. Fry. Listen again. Escucha de nuevo. Cry. Dry. Fly. Spy. Fry. Choose. Elijamos la primera palabra. Choose. Did your baby cry all night? Did your baby cry all night? Which one did I use? Cry. Did your baby cry all night? Cry. Let's choose. I asked her to dry my hair. I asked her to dry my hair. Which one did I use? Dry. I asked her to dry my hair. Dry. Next. Did you see the bird fly? Did you see the bird fly? Which one did I use? Fly. Did you see the bird fly? Fly. Okay, let's see the next one. We have to fry the sausages. We have to fry the sausages. Which one did I use? Fry. We have to fry the sausages. Fry. And the last one. I think the spy is following me. I think the spy is following me. Which one did I use? Spy. I think the spy is following me. Spy. Cry, dry, fly, spy, fry. Dictation. Hagamos el último dictado de esta lección. Listen and write. Escucha y escribe. Number 1. Spy. Spy. Number 2. Cry. Cry. Number 3. Fry. Fry. Number 4. Dry. Dry.
Number 5, fly. Fly. Ready? Let's check. Vamos a revisar. Number 4, dry. Number 5, fly. Number 2, cry. Number 1, spy. And finally, number 3, try. Si todavía estás por aquí, estoy súper orgullosa de ti. En los comentarios que están aquí abajo, déjame un avión para representar a la palabra flight. Así te puedo reconocer y felicitarte con un corazón. Así que con eso ya estamos listos para terminar la lección de hoy con un repaso. Let's review. Yo te voy a decir una palabra y tú me tienes que decir dónde colocarla, con cuál de estas letras se escribe esa palabra. Si no te recuerdas de todas las palabras, eso es normal. Yo no espero a que te recuerdes de todo. Lo único que yo espero de ti es que hagas tu mejor esfuerzo. Con una palabra que te recuerdes, ya estás avanzando y estás aprendiendo poco a poco, paso a paso. Así que ánimo y sigamos practicando. Flight. Flight. ¿En dónde la coloco? ¿Con cuál de estas letras se escribe flight? Ready? Let's check. Vamos a revisar. Flight, flight. Die, die. ¿Dónde la coloco? Die, die, die. Spy, spy. Spy, spy. Night, night. Night, night. Fries, fries. Fries, fries. Tie, tie. Tie, tie. Fight, fight. Fight, fight. Pie, pie. Pie, pie. Dry, dry. Dry, dry. Flies, flies. Flies, flies. Cry, cry. Cry, cry. Light, light. Light, light. Fly, fly. Fly, fly. Sight, sight. Sight, sight. Fry, fry. Fry, fry. And
¡Lo lograste! ¡Congratulations! ¡Felicitaciones! Mira todo lo que aprendiste hoy. Fueron 15 palabras en total. Y lo más importante es que estás aprendiendo los diferentes sonidos en inglés. Recuerda que en cada lección yo siempre te preparo una guía de estudio. Esta guía de estudio incluye el listado de palabras que aprendimos y también tarjetas para que aproveches a practicar al máximo. La puedes descargar gratis siguiendo el enlace que está en la descripción de este video. Te quiero mucho y espero verte a la próxima. ¡Hasta pronto! ¡Adiós!